Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux mv nduov gorx-youz baamz zuiz. Naaiv se yiem Lomaa 14 zaang 13 taux 23 yiemc. Lomaa 14 zaang 13 taux 23 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Hnangv naaic laanh maiv dungx dingc laanh zoux dorngc. Daaux nzuonx oix zuqc dingc hnyouv maiv zoux haaix nyungc bun meih nyei gorx-youz zoux dorngc nduov ninh baamz zuiz. Yie caux Yesu juangc maengc ziangh ziouc hiuv dingc maiv maaih haaix nyungc nyanc hopv nyei ga'naaiv ninh ganh haih maaih uix. Mv baac haaix dauh funx haaix nyungc maaih uix nor, wuov nyungc weic ninh maaih uix aqv. Se gorngv meih nyanc nyei ga'naaiv bun meih nyei gorx-youz hnyouv mun, meih zoux nyei sic bun cing meih maiv hnamv gorx-youz. Yesu weic wuov laanh mienh daic mi'aqv. Maiv dungx bun ninh laaix meih nyanc nyei ga'naaiv zuqc mietc. Hnangv naaic, meih mbuo funx longx nyei mv baac maiv dungx bun mienh longc zoux gorn daanh meih mbuo. Weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Singx Lingh bun mienh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv duqv baengh orn yaac duqv njien-youh. Dongh naaiv bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Haaix dauh hnangv naaiv fu-sux Giduc, wuov dauh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mienh yaac ceng ninh. Hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Maiv dungx laaix nyanc hopv zoux waaic Tin-Hungh nyei gong. Nyungc-nyungc nyanc nyei ga'naaiv maiv maaih uix, mv baac haaix nyungc haih nduov mienh baamz zuiz maiv horpc zuqc nyanc. Gauh longc jienv jiex se maiv dungx nyanc orv fai hopv diuv fai zoux haaix nyungc, fai zoux haaix nyungc haih nduov meih mbuo nyei gorx-youz baamz zuiz. Naaiv buoqv sic meih mbuo hnangv haaix nor sienx, meih mbuo ganh caux Tin-Hungh oix zuqc hiuv hnangv. Haaix dauh dingc hnyouv hnangv haaix nor zoux, ninh zoux nyei ziangh hoc maiv haiz dorngc nor, wuov dauh njien-youh aqv. Se gorngv nyanc nyei ziangh hoc haiz daaih-sic maiv doqv nor, nyanc wuov zanc Tin-Hungh ziouc dingc ninh maaih zuiz, weic zuqc ninh maiv ei ninh sienx nyei nyanc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac maiv sienx dingc mbuo zoux horpc nor, benx zuiz aqv. Sienx dingc Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuov dauh ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Aengx yiem 13 caux 14 yaac gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo maiv dungx laanh dingc laanh zoux dorngc, mv baac heuc mbuo dingc mbuo nyei hnyouv, simv jienv maiv zoux haaix nyungc dorngc nduov mbuo nyei gorx-youz baamz zuiz. Yiem naaiv 14 naaiv yiemc gorngv taux mbuox mbuo, ei yie bieqc hnyouv nor, naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo maaih lingc ei sienx fim dingc maaih uix fai maiv maaih uix. Ninh gorngv mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh mbuo buangh nyei nyanc hopv, se gorngv mbuo dingc gorngv mbuo bangc Ziouv Yesu duqv hingh jiex nyungc-nyungc mi'aqv, nyungc-nyungc mbuo nyanc duqv nyei. Se gorngv mbuo hnangv naaic sienx, mbuo hnangv naaic hnamv, mbuo gengh hnangv naaic zoux, mbuo yaac za'gengh nyanc duqv aqv. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo aengx gorngv, naaiv nyungc se maaih uix nyei ga'naaiv, mbuo nyanc maiv duqv. Wuov nzunc hnoi nor, za'gengh mbuo nyei waac ei jienv aqv. Mbuo za'gengh nyanc maiv duqv. Se gorngv mbuo nyanc nor, mbuo za'gengh dorngc, mbuo za'gengh maaih uix aqv. Naaiv kang yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ei yietc dauh mienh nyei sienx fim hlo, sienx fim henv, ninh hnangv naaic dingc mingh nor, ninh nyanc haaix nyungc yaac duqv nyei aqv. Mv baac se gorngv maaih gorx-youz maaih dorc nziex zueiz jienv mbuo ga'hlen, mbuo hnangv naaic dingc liuz mbuo nyanc duqv nyei, ninh mbuo nor maiv dingc, samh-samh soqv-soqv wuov. Mv baac ninh mbuo zuotc jienv mbuo nyanc aqv. Ninh mbuo nyanc liuz ziouc haiz hnyouv maiv kuh yiem, nyanc dorngc mi'aqv. Ninh mbuo ziouc gamh nziex dorngc Tin-Hungh nor, mbuo hnangv haaix nor haih hnamv duqv nzuonx daaih? Maiv gunv mbuo ganh maaih sienx fim haih zoux duqv nyei, mv baac weic zuqc mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, hnamv mbuo nyei dorc nziex, dongh ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei jauv, mbuo ziouc simv jienv maiv nyanc aqv. Mbuo ei jienv a'jang yiem ga'ndiev 20 caux 21 yiemc gorngv wuov nor zoux, gauh longx mbuo ziouc simv jienv maiv nyanc, weic maiv oix bun mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux se gauh longx jiex. Mbuo maiv zuqc nzauh mbuo ganh maiv dorngc, mv baac mbuo nzauh heix haih nduov mbuo nyei gorx-youz zoux dorngc, mbuo simv jienv, liemh ninh mbuo yaac maiv dorngc, liemh mbuo yaac maiv dorngc, mbuo ziouc njien-youh aqv. Se gorngv dongh naaiv nyungc mienh nor, dongh ninh zoux nyei sic, ninh haaix zanc yaac hnamv jienv oix zoux weic Tin-Hungh, oix zoux weic jienv ninh nyei gorx-youz mbuo, ninh nyei dorc nziex mbuo, maiv laaix ninh zoux nyei jauv nduov ninh mbuo baamz zuiz nor, dongh naaiv nyungc aqv, za'gengh ziangh yaac ziangh jienv weic Ziouv Yesu. Mbuo sienx ndaangc maaih mienh mangc jienv mbuo, mbuo zoux nyei oix zuqc maaih eix leiz. Mbuo maiv dungx ih zanc haih duqv naaiv nyungc. Mbuo kungx oix Yesu mienh camv jienv faaux, yiem haaix ndau yaac zuqc zoux norm njang, zoux norm dangh tiuv jauv hnangv mba'hnoi. Zoux maiv benx maiv maaih yietc deix nyungc zeiv. Mienh noic sienx maiv naaic sienx maaih lamh gaax. Zoux hnyouv longx hnyouv suonc hnangv duqv ndau, bun mienh zaah, bun mienh mangc gaax mbuo haaix dauh. Oix zuqc hlang meih nyei biaux mienh, mienh maiv zien zien zeiv. Mbuo cingx daaih hnangv dangh nor ziux hmuangx nyei dorngx. Zoux haaix nyungc yaac zuqc juangc jienv saah. Mbuo zoux njang zien daaih maaih zeiv hmuangx. Mbuo yietc zungv gouv longx Tin-Hungh nyei mengh. Mbuo zoux jauv bun mienh yangh lorz Yesu. Aengx yiem 15 caux 16 yiemc wuov, 16 wuov, maaih deix se mienh, maaih deix se mbuo ganh aqv. Mbuo zoux liuz nyei jauv maaih deix mbuo hiuv duqv zoux maiv zuqc nor, mbuo yaac za'gengh hnamv maiv nzuonx daaih. Ging-Sou gorngv, se gorngv laaix mbuo nyanc nyei ga'naaiv zoux bun mbuo nyei gorx-youz hnyouv mun nor, naaiv bun cing mbuo maiv hnamv mbuo nyei gorx-youz, maiv hnamv mbuo nyei dorc nziex. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh buangh jiex naaiv norm dorngx, dongh ninh mbuo jiez gorn nyanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv maiv hnamv taux haih nduov zuqc haaix dauh. Ninh mbuo hnamv jienv ninh mbuo ganh oix nyanc, oix duqv ga'sie beuv hnangv. Mv baac nyanc liuz nduov zuqc mienh hnyouv muonc mi'aqv. Ging-Sou gorngv, se gorngv hnangv naaiv nor zoux nor, se maiv hnamv gorx-youz, maiv hnamv dorc nziex, cingx daaih zoux bun ninh mbuo hnyouv mun. Maaih deix za'gengh maiv maaih hnyouv oix zoux mun haaix dauh. Maaih deix za'gengh maiv maaih hnyouv oix nduov haaix dauh zoux dorngc, oix zoux bun haaix dauh hnyouv mun. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih oix zoux nyei sic, mbuo oix nyanc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo oix zuqc hnamv dangh, se gorngv mbuo nyanc nyei ga'naaiv haih zoux bun mbuo nyei gorx-youz ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Haih zoux bun mbuo nyei dorc nziex hnyouv mun nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv dangh liuz nor, mbuo ziouc hnamv daaih maiv zoux maiv nyanc gauh longx jiex aqv. Hnangv naaiv cingx daaih yiem naaiv 16 yiemc ninh gorngv, maaih deix mbuo funx daaih longx nyei, mv baac heuc mbuo jangx jienv, oix zuqc faix fim, maiv dungx bun mbuo hnamv daaih longx nyei naaic kang jauv fai naaic norm dorngx, bun ganh dauh longc naaic norm gorn-ndoqv dorh daaih daanh mbuo. Se gorngv mienh daanh mbuo, mienh yaac daanh zuqc mbuo nyei Ziouv Yesu aqv. Se gorngv mienh daanh mbuo, mienh yaac daanh zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mienh daanh mbuo, mienh yaac daanh zuqc mbuo nyei jiu-baang doic aqv. Naaiv yaac fih hnangv nyei, mbuo aengx haih daaux nqaang mingh longc taux 20 caux 21 yiemc. Hnangv naaiv gauh longx jiex, mbuo maiv dungx nyanc, mbuo maiv dungx zoux naaic nyungc jauv. Mbuo ziouc maiv gamh nziex haih nduov zuqc haaix dauh ndorpc, haih nduov zuqc haaix dauh baamz zuiz. Aengx yiem naaiv 14 zaang 17 yiemc yaac gorngv taux, mienh nyanc nyei ga'naaiv caux hopv nyei ga'naaiv se maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Yiem da'yietv mingh taux 16 yiemc, ninh kungx gorngv taux nyanc nyei ga'naaiv hnangv. Mv baac yiem naaiv 17 yiemc ninh gorngv taux nyanc hopv aqv. Se gorngv ninh yietv gorngv taux nyanc hopv nor, liemh nyanc nyei ga'naaiv caux liemh mienh hopv nyei ga'naaiv juangc jienv mingh. Maaih deix ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv wuov dauh mienh, haiz wuov dauh mienh gorngv waac muangx daaih daaix ninh hnamv Tin-Hungh nyei. Mbuo haiz ninh baaux Tin-Hungh nyei nzung, qiex yaac kuv muangx, eix leiz yaac longx gau. Mbuo ziouc caux jienv a'hneiv yaac oix taaih ninh. Mbuo yiem hnyouv funx jienv gorngv ninh benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, benx yietc dauh Tin-Hungh nyei kuv bou. Mv baac nqa'haav mbuo mingh cing-jaa yinh, aengx buatc naaic dauh mienh yiem wuov yaac baaux baamh gen nzung. Mbuo yaac buatc ninh hopv mbie hopv diuv, buatc ninh yaac mingh lamh ngongh lo haaix. Mbuo ziouc jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv hopv diuv, mbuo hiuv duqv hopv mbie lo haaix, mbuo hiuv duqv lamh ngongh lo haaix, se maiv zeiz Tin-Hungh gunv ninh nyei ziangh hoc aqv. Ninh zoux nyei jauv se maiv yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nyei ziangh hoc aqv. Naaiv douc Ging-Sou se maiv gorngv taux zoux cing-jaa nyei jauv, maiv gorngv taux hopv mbie hopv diuv, maiv gorngv taux lamh ngongh nyei jauv. Mv baac mbuo gorngv taux naaiv deix jauv se weic zuqc maaih eix leiz bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv, dongh ninh mbuo nyanc nyei ga'naaiv fai hopv nyei ga'naaiv, naaic deix ziangh hoc Tin-Hungh maiv zoux Ziouv gunv ninh mbuo aqv. Se gorngv haaix dauh bun Tin-Hungh nyei za'eix gunv jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo maiv hopv diuv, maiv hopv mbie, maiv ei aapv ei zoux nyungc zeiv maiv nzueic daaih bun mienh haih daanh Tin-Hungh nyei mbuox. Lamh ngongh hopv mbie hopv diuv maiv zeiz nzueic nyei nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Se laaix hopv mbie hopv diuv nquin daaih, ninh mbuo ziouc gorngv maiv benx nyei waac, gorngv laih hlopv nyei waac caux maaih ziex nyungc zoux daaih maiv benx aqv. Diuv nquin daaih yaac maiv hiuv duqv nyaiv, ei hmien beih hoz nyei jauv zoux jienv mingh. Wuov nyungc lamh ngongh zoux haaix nyungc maiv horpc? Lamh ngongh yaac haih nduov mienh mingh taux zoux maiv luonx horngc nyei jauv. Se gorngv yietc dauh mienh mingh caux ganh dauh mienh nyei auv fai caux ganh dauh mienh nyei nqox lamh ngongh, mv fai caux dauh sieqv fai caux dauh dorn lamh ngongh nor, meih hnamv daaih ninh mbuo i dauh qam jienv sin lamh ngongh nyei ziangh hoc, ninh mbuo i dauh nyei hnyouv hnamv longx nyei cing-nzengc nyei jauv hnangv fai? Mbuo hnamv daaih laaix ninh mbuo nitv jienv wuov dauh sieqv fai wuov dauh dorn fai wuov dauh nqox fai wuov dauh auv, ninh mbuo nyei hnyouv zungv maiv cing-nzengc. Ninh mbuo zungv hnamv maiv benx nyei jauv taux wuov dauh m'jangc dorn fai wuov dauh m'sieqv dorn nyei buonv-sin aqv. Se gorngv simv jienv maiv lamh ngongh nor, dongh naaic kang zuiz ziouc maiv hoic zuqc ninh mbuo. Se gorngv bun Tin-Hungh gunv jienv ninh mbuo nyei maengc nyei mienh nor, ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mbuo ganh yaac a'hneiv, ninh mbuo ganh yaac njien-youh. Tin-Hungh yaac a'hneiv, Tin-Hungh yaac njien-youh. Dongh buatc ninh caux ninh juangc zoux gong, hiuv duqv ninh nyei mienh yietc zungv lomh nzoih a'hneiv njien-youh. Ninh maiv zoux sic mun mienh nyei hnyouv, yaac maiv zoux waaic nyei nyungc zeiv daaih bun sienx fim mau nyei mienh zuotc zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem 18 yiemc wuov gorngv, haaix dauh hnangv naaiv nor fu-sux Giduc, wuov dauh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mienh yaac ceng ninh. Dongh gorngv haaix dauh hnangv naaiv nor fu-sux Giduc naaic se hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnamv daaih ninh zoux nyei sic se mv bun mienh haih ndiqv zuqc ndorpc. Ninh zoux nyei sic mv mun mienh nyei hnyouv. Ninh zanc-zanc hnamv taux oix zoux kuv sic bun gorx-youz bun dorc nziex zuotc. Hnangv naaiv da'faanh haih nduov gorx-youz zoux dorngc fai haih nduov dorc nziex zoux zuiz nyei jauv nor, ninh ziouc simv jienv maiv zoux aqv. Hnangv naaiv haaix zanc ninh yaac bangc Tin-Hungh, bangc Singx Lingh fioux ninh nyei maengc cing-nzengc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh yaac a'hneiv ninh, baamh mienh yaac oix taaih ninh. Naaiv se dongh Tin-Hungh gunv jienv fai Singx Lingh dorh jienv nyei maengc aqv. Yiem 19 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo, haaix zanc mbuo yaac oix laanh caux laanh baengh orn nyei yiem. Haaix zanc mbuo yaac oix lorz jauv laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh jiez daaih. Mbuo jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo daanh mienh, se gorngv mbuo mangc piex mienh se dorngc aqv. Mv baac se gorngv mbuo lorz jauv laanh kuinx laanh, lorz jauv laanh ceix laanh jiez daaih nor, naaiv se dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei jauv, bun mbuo lomh nzoih haih hlo, bun mbuo lomh nzoih haih benx domh mienh yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien. Mbuo aengx juangc jienv doqc dangh a'jang mbuo gorngv jiex daaih wuov deix i yiemc Ging-Sou, se yiem naaiv Lomaa 14 zaang 20 caux 21 yiemc wuov. Maiv dungx laaix nyanc hopv zoux waaic Tin-Hungh nyei gong. Nyungc-nyungc nyanc nyei ga'naaiv maiv maaih uix, mv baac haaix nyungc haih nduov mienh baamz zuiz maiv horpc zuqc nyanc. Gauh longx jiex se maiv dungx nyanc orv fai hopv diuv, fai zoux haaix nyungc haih nduov meih nyei gorx-youz baamz zuiz. Dongh naaiv zaang Ging-Sou nor, mbuo buatc ninh gorngv taux camv nyei, ei mbuo nyei sienx fim nor, mbuo nyanc duqv nyei. Mv baac se gorngv haaix dauh hopv mbie hopv diuv nduov ninh nyei gorx-youz dorc nziex mbuo ndiqv zuqc ndorpc nor, ninh liemh mbie liemh diuv yaac maiv hopv aqv, weic maiv oix bun ninh nyei gorx-youz dorc nziex mbuo laaix ninh hopv diuv nduov ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc dorngc Tin-Hungh. Dongh Ging-Sou gorngv, mv baac haaix nyungc nduov mienh baamz zuiz maiv horpc zuqc nyanc. Naaiv nqanx Ging-Sou se yiem naaiv Lomaa 14 zaang 20 yiemc nqa'haav wuov nqanx. Ging-Sou gorngv nyei waac dongh gorngv haaix nyungc, naaiv joux waac nyei eix leiz se jangv nyei. Yie ganh nor, yie hnangv naaiv bieqc hnyouv, yie yaac hnangv naaiv sienx. Yie sienx ninh gorngv, maiv gunv in mbiaatc fai yangh in, maiv gunv mbie fai a'ngunc diuv, maiv gunv diuh siqv fai ndie-diuv, maiv gunv sipv mienv nyei orv fai maiv sipv jiex mienv nyei orv, maiv gunv กัญชา fai ยาบ้า fai ndie-biouv fai haaix nyungc ga'naaiv yaac baac, da'faanh bieqc nzuih nyei ga'naaiv haih nduov ganh dauh zoux dorngc, haih nduov ganh dauh sienx dorngc nor, dongh naaiv nyungc ga'naaiv aqv, mbuo simv jienv maiv nyanc maiv hopv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo Giduc mienh maaih ziex yiemc nyei. Maaih deix za'gengh sienx wuonv nyei, maaih deix za'gengh sienx muonc nyei, za'gengh oix zoux nyungc-nyungc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo maiv maaih haaix dauh dunh yunh, mv baac dongh za'gengh maaih hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nyei eix wuov deix nor, oix longc hnyouv zoux nyungc-nyungc horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Ei ih zanc naaiv deix Ging-Sou mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih mienh nzaeng camv jiex se dongh naaiv deix jauv. Maaih deix sienx gorngv diuv se maiv benx, maiv hopv diuv gauh longx. Mv baac maaih deix sienx gorngv diuv ninh ganh se maiv waaic, hopv deix baav hnangv maiv dungx hopv nquin hopv duqv nyei. Mv baac Ging-Sou maiv gorngv maiv hopv nquin hopv duqv nyei. Ging-Sou kungx gorngv maiv dungx hopv diuv nquin hnangv. Maiv maaih yietc norm dorngx Ging-Sou gorngv taux maiv hopv nquin nor hopv duqv nyei. Meih buatc Ging-Sou gorngv taux diuv zoux longx nyei jauv nyei fai? Yie ganh nor yie buatc ndutc kang dongh Baulo heuc Ti^mo^tai hopv deix a'ngunc diuv tengx ninh nyei ga'sie mun baengc hnangv. Maiv gunv ndie-sai longc deix baav diuv tengx ndie nyei jauv, mv baac wuov se ganh nyungc jauv, maiv zeiz hopv diuv nyei jauv. Mv baac dongh mienh laaix hopv diuv nquin daaih zoux waaic nyei jauv nor maaih camv gau. Naaiv deix waac se yiem Cong-Mengh Sou, yiem I^saa^yaa Sou, yiem Ko^lin^to Sou, yiem E^fe^so Sou, yiem Laauc Yaangh Ging-Sou. Diuv hoic mienh nyei jauv se dongh naaiv. Ging-Sou gorngv hopv diuv nquin nyei mienh maiv guai. Diuv hoic mienh benx buv longh buv dangv nyei mienh. Diuv hoic mienh ceng-hlo. Diuv hoic mienh hienx auv hienx nqox. Diuv hoic mienh hnangv naang-doqc nyorqv wuov nor. Diuv hoic mienh hnyouv lunc. Diuv hoic mienh huotv mienh. Diuv hoic mienh jomc. Yiem Ko^lin^to gorngv taux diuv nquin nyei mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh. Diuv hoic mienh nzaeng jaax. Diuv hoic mienh nzauh. Diuv hoic mienh zoux waaic. Diuv hoic mienh zuqc siouc kouv. Naaiv mbuo yaac maaih zorng-zengx longx nyei. Yiem Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx laaix diuv nquin, ninh mbuo niouv cie mingh zong daic ziex cin mienh. Yaac maaih deix sienx gorngv, zoux กัญชา zuangx กัญชา nyei jauv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac aengx maaih deix sienx gorngv, weic zuqc hungh jaa nqoi nzuih baeqc fingx zuangx กัญชา nyei, ninh mbuo ziouc zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex nyungc mbuo za'gengh oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac, weic zuqc mbuo sienx gorngv hungh jaa se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv Lomaa 13 zaang gorngv wuov nor, wuov nyungc dongh maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, se gorngv mingh zunh kuv fienx nor, dorngc hungh jaa nyei leiz aqv. Hungh jaa maiv bun zunh kuv fienx yiem ninh mbuo nyei deic-bung. Naaiv yaac zeiz Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Mbuo yietc zungv yaac sienx gorngv naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix fih hnangv nyei. Maiv maaih haaix dauh Giduc mienh gorngv, zunh kuv fienx yiem maiv duqv bungx nqoi nyei deic-bung se dorngc Tin-Hungh. Yiem I^yipv Sou, Faalo Hungh njiec lingc daix dauh dauh I^saa^laa^en Mienh yungz daaih nyei gu'nguaaz dorn. Zeiz nyei, I^yipv hungh jaa liepc daaih nyei leiz, mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hnangv naaiv mbuo ziouc bieqc hnyouv gorngv, hungh jaa nqoi nzuih mienh hopv diuv nyei, mv baac hopv diuv nyei jauv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Hungh jaa nqoi nzuih mienh zoux กัญชา nyei, mv baac กัญชา nyei jauv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo aengx hnamv longx deix Ging-Sou gorngv wuov joux waac, haaix nyungc haih nduov mienh baamz zuiz maiv dungx nyanc. Mbie yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, a'ngunc diuv yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, diuh siqv yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, ndie-diuv yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, กัญชา yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, in-mbiaatc yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, yangh in yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv, ndie-biouv yaac bieqc nzuih nyei ga'naaiv. Dongh naaiv deix ga'naaiv nor, mienh muoz-doic jiu-baang doic, gorngv zaqc nyei norm daaih dongh sienx cou wuov deix, sienx gorngv diuv yaac hopv duqv, mbie yaac hopv duqv, กัญชา yaac buov duqv yaac zuangx duqv, ndie-biouv yaac nyanc duqv nyei wuov deix. Naaiv deix jauv nor ndongc haaix zungv maaih norm ziangh hoc nduov ninh nyei gorx-youz, nduov ninh nyei dorc nziex zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Nyungc zeiv se dongh naaiv. Maaih norm jiu-baang nor, dongh ninh mbuo coqv hoqc sienx Tin-Hungh wuov zanc, ninh mbuo hoqc guangc nzengc diuv, weic zuqc ninh mbuo nyei dauh dauh fin-saeng sienx gorngv, hopv diuv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Fin-saeng hnangv naaiv dorh jiu-baang, jiu-baang yaac ei jienv fin-saeng nyei waac zoux ziouc gauh longx camv nyei. Jiu-baang nyei sic maaih nyei, mv baac gauh zoqc. Mv baac nqa'haav wuov dauh fin-saeng faaux daaih, ninh njaaux jiu-baang gorngv, diuv se hopv duqv nyei, maiv dungx hopv nquin naaiv duqv aqv. Wuov nzunc hnoi dongh oix hopv diuv nyei, mv baac zinh ndaangc ninh mbuo maiv hopv wuov deix, ninh mbuo ziouc jiez gorn hopv diuv. Wuov nzunc jiu-baang doic hopv diuv daaih, ziangh haaix diuv nquin ninh mbuo ganh yaac maiv hiuv. Wuov nzunc hnoi jiu-baang doic gunv zoux diuv gunv nquin camv jienv mingh. Jiu-baang doic maiv maaih nyaanh fongc horc bun Tin-Hungh, mv baac jiu-baang doic yaac maaih nyaanh maaiz diuv nyei. Se laaix jiu-baang doic gapv zunv hopv diuv nyei jauv, hienx auv hienx nqox nyei gorn-baengx ziouc yiem naaic hopv diuv nyei dorngx cuotv daaih. Buov กัญชา japv กัญชา nyei mienh yaac gorngv, hungh jaa nqoi nzuih nyei, hnangv naaic sienx Yesu nyei mienh yaac zoux duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, juangc jienv hnamv mangc gaax oc. Nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Se gorngv yietc dauh mienh mingh tov hungh jaa, hungh jaa nqoi nzuih bun ninh zuangx 10 zungh กัญชา, mv baac ninh zuangx 50 zungh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Naaiv se hungh jaa nqoi nzuih nyei fai? Se gorngv hungh jaa nqoi nzuih nyei wuov nyungc, zuangx กัญชา nyei mienh, maaic กัญชา nyei mienh, japv กัญชา nyei mienh zoux haaix nyungc oix zuqc bingx jienv zoux? Naaiv meih hnamv daaih benx Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Mienh maaic ndie-biouv yaac bingx jienv maaic zeiz nyei fai? Mienh maaic yangh in fai buov yangh in yaac bingx jienv zoux zeiz nyei fai? Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh bingx jienv zoux nyei jauv nor, naaiv se yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nyei fai? Yie nor, yie maiv sienx gorngv naaiv deix jauv se yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz, mv baac yiem baamh mienh nyei eix gu'nyuoz hnangv. Dongh naaiv deix jauv aqv, mienh zoux nyei sic, zoux bun jiu-baang doic ziex dauh hnyouv mun, zoux bun ziex dauh fin-saeng hnyouv mun. Yie sienx gorngv naaiv deix jauv yaac zoux bun Ziouv Yesu hnyouv mun fih hnangv nyei. Mv baac Ging-Sou nyei waac maiv dingh naaic norm dorngx. Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc huin mangc gormx mbuo nyei ga'hlen. Mbuo nyei ga'hlen maaih gorx-youz nyei fai? Mbuo nyei ga'hlen maaih dorc nziex nyei fai? Se gorngv mbuo zoux nyei jauv, mbuo nyanc nyei ga'naaiv caux mbuo hopv nyei ga'naaiv, haih zoux bun mbuo nyei gorx-youz ndiqv zuqc ndorpc nyei fai? Haih nduov mbuo nyei dorc nziex ndortv njiec zuiz nyei kuotv nyei fai? Haih zoux bun mbuo jiu-baang nyei fin-saeng, mbuo jiu-baang nyei mienh gox hnyouv mun hnyouv nzauh nyei fai? Se gorngv mbuo aengx hnamv go deix nor, mbuo hnamv taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz. Nziex laaix mbuo zoux nyei sic buatc maiv maaih haaix nyungc lengc jeiv, nyungc-nyungc buatc caux ninh mbuo zoux fih hnangv nyei. Se gorngv hnangv naaic, mbuo maiv maaih buonc nqaeqv jienv ninh mbuo maiv haih daaih lorz Tin-Hungh fai? Hnangv naaiv mbuo hnamv taux naaiv deix jauv nor, gauh longx jiex mbuo ziouc ei jienv naaiv 20 caux 21 yiemc zoux. Gauh longx jiex mbuo simv jienv maiv nyanc maiv hopv dongh haih nduov zuqc mbuo nyei gorx-youz dorc nziex zoux dorngc nyei ga'naaiv gauh longx. Weic zuqc mbuo maaih hnyouv guaax taux mbuo nyei gorx-youz dorc nziex ziouc nzauh heix mbuo nyanc mbuo hopv nyei ga'naaiv haih nduov ninh mbuo baamz zuiz. Se gorngv mbuo aengx hnamv jangv deix nor, se gorngv maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz ninh mbuo zanc-zanc buatc mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei wuov nyungc ni? Mbuo zoux nyei sic, mbuo nyanc hopv nyei jauv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun ninh mbuo maiv haih daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv nor, mbuo maiv daan maaih hnyouv guaax taux mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz hnangv, mv baac mbuo yaac maaih hnyouv guaax taux maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz, dongh mbuo hnamv jienv nqa'haav ninh mbuo oix daaih caux jienv mbuo sienx Tin-Hungh wuov. Nqa'haav laai wuov deix i yiemc yaac gorngv, mbuo nyanc nyei ga'naaiv oix zuqc sienx dingc gorngv mbuo nyanc duqv nyei, mbuo nyei sienx fim wuonv nyei. Se gorngv mbuo nyei jaa-sic maiv dov fai mbuo nyei hnyouv maiv dingc nor, mbuo nyanc ziouc dorngc aqv. Se gorngv mbuo nyei sienx fim maiv dingc, mbuo maiv dungx nyanc. Se gorngv mbuo nyanc, mbuo za'gengh dorngc. Hnangv naaiv mbuo Giduc mienh nor, mbuo nyanc hopv nyei jauv, mbuo oix zuqc hiuv dingc gorngv mbuo nyei sienx fim souv haaix norm dorngx. Mbuo yaac oix hiuv duqv dingc gorngv mbuo zoux nyei maiv dorngc Tin-Hungh yaac maiv nduov zuqc mbuo nyei gorx-youz dorc nziex ndiqv zuqc ndorpc. Se gorngv haaix dauh hnangv naaiv zoux nor, ninh zoux nyei zungv maiv doix-dekc Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Dongh naaiv nyungc mienh zoux nyei sic se bun Tin-Hungh a'hneiv. Dongh naaiv nyungc mienh zoux nyei sic yaac bun ninh ganh duqv njien-youh. Dongh naaiv nyungc mienh zoux nyei sic yaac bun mienh maaih dorngx zuotc yaac bun mienh haih taaih ninh. Se gorngv mienh oix taaih ninh nor, mienh yaac oix taaih Tin-Hungh. Mienh taaih Tin-Hungh nor, ziouc bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Naaiv se dongh mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, dongh mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh horpc zuqc zoux nyei sic aqv. O gorx-youz mienh muoz jiu-baang, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix, zungv maaih Tin-Hungh goux mbuo. Mbuo oix zuqc yietc zungv horpc fiem dongh ei, mbuo benx yietc biauv nyei mienh, horpc zuqc zoux njang ziux hmuangx. Maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, maaih deix zungv maaih buatc jiex taux ziangh hoc yietc zungv juangc yiem. O mbuo sienx Yesu nyei mienh,